Hey everyone, tæ myntu yow u kha yow u ni u yi ma. Kha yow u ni u ya nem dep tæ yow u chet a. Dei doh siar u ya nem myntu. Yow kha ya gini dep tæ yow pynye phi ma. Sñiaw kwah u bam itæ mo ya nem wi doh siar. Tæ yow kha ya man, yow chet a myntu ya nem wi doh siar. Tæ yang sñiawbha phi waroh chani YouTube channel lo. Tæ please don't forget to like, share and subscribe mo. Tæ pait ya ni video haduh kut. Ni. Chet o ya nem wi doh siar. Ingredients u pynemkam o, u sun u sying, u tiat, uni u chicken masala, dep itæ u jeera powder. Jeera powder, chicken masala, u tiat, sun sying, sumrit. So di use ma, ym boi use di wit di wit, tæ ini u best ne. Tæ so use a, tæ wi doh siar. Tæ uni u sohso mali ngam bok mo, tæ sohso de. Tæ wi bloh u chami. Tæ da hoi pynai, yow u tun u tiat. Tæ yow e u sun u sying. Dep itæ chyrmit u bloh. Chyrmit u bloh. Dep itæ yow e so yow chicken masala, dep itæ jeera powder. Da so ha u tiat i nong katu. Ada i ha mo, ki masala la i bi ha ni. Dep tæ yow e so yow sohso. Tæ i ha do o jiam sohso. Tæ da jiam ni sboh, da i ha gi mo. Dep tæ chim seni doh. Chim seni doh siar. Doh please tæ da gi, tæ e ding gi nong. Tæ e ding tæ ha, da jiam gi. E jiam gi tæ. Tæ yow tymmoh gi, yow gi mi um kaki. Tymmoh chwa gi tu. Tæ di e pynkhian di nyo, yow gi mi um. Tæ yow ya uni. Lung ha yow khat kper. Lung ha. So good. Tæ dang ni u yoh ni um yong o hi ni, um yong doh hi ni. Nga u um doh, ya u um ko. Tymmoh i yow e ha wa tyrta. Tæ lada yow pang phi kani recipe, tæ phi pyrchang wan u chet ini. Chet, chet doh siar u ya nem mo, tæ u ya nem le mi yow phi du kdang fresh du yang lung ta bang ha, tang u da heh da tymmen tar bang mo. Tæ phi try wan kani recipe, tæ ham skip ini video. Tæ. Kamwa yang i nang chet ki tu doh, company phi mo ni sentu wa phuh tæ. Ni. Bang ha tæ yow full bloom ni. Mesti em ko wi de da hap ki se, da hap tlor ki. Isn't it so pretty? So cute, yo. Look what they have here. Ni toh i lemon ini. Ni leh miat sang. So, miat sang. Ini sentu chih. Da serta hagi, da dang i janat tu. Tæ yow u ber u ni, ber u ni nama. Yow hi bun ha nong tangwa. Mat kita u ber ki nong ni nam da ber yow. Tæ dang i tæ. Yow u. I um ka diak la jong. Na um. Tæ, biak chakor de i. Lem de chatun chira no. Doh syiar de i chwa. Tun yang i tyrta u de tæ, yow rah waroh se. Da i tu yow pynyap noh i yow rah i. Tæ da i ini ya nem doh syiar i, tæ yow bang ha nong, tæ khublei chibun ya phi wa da pait phi ya ini video, tæ continue wow pait ini chakhmat leh, tæ ham lin u like, share,